Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Mas Bro. Hari ini saya memancing belut sawah. Nih spotnya. Ya cukup luas sih. Dan hari ini kita sudah menemukan satu lubang di bawah sini. Kita langsung coba tes ya guys. Belum ada tanda-tanda. Ternyata kosong Mas Bro. Kita coba lubang yang satunya lagi. Wah, langsung ditelan Mas Bro. Lihat. Sudah kalut. Jangan main-main lah kau. Sikat. Wah, lepas sobat. Kita coba sekali lagi. Barangkali masih mau. Masih mau, mantap. Jos. Sudah kalut. Gantian narik lut. Udah nih kayaknya. Cuk. Bismillah. Bismillah ya Allah. Pelan-pelan naik. Iya. Alhamdulillah.
Ya lumayan kecil sih truk perdana kita. Kita cari lubang yang lain dulu. Ya, dapat satu lubang lagi Mas Bro. Kita coba. Bismillah, semoga ada isinya ya. Menarik kah? Kok belum ada tanda-tanda? Narik akhirnya. Ayo terus Lut, tarik terus. Kalau udah gantian narik ya. Udah nih. Bismillahirrahmanirrahim. Tut. Beratnya. Besar ke? Wah, lepas sobat. Mana nih? Wah, lepas sobat. Masih mau nggak nih? Kita ganti depan dulu ya. Semoga aja masih mau.